Sto dubbio che la moglie ci mette il corno, no? Questo figlio comunque scende abbascio una mattina e andare all'agenzia investigativa. Buongiorno, buongiorno. No, tengo il dubbio che mia moglie. Come? C'è il dubbio che mia moglie mi. Guardate, che sono problemi tutti, uno mi senza pure la voce, che uff, sapete quando è? Tengo il dubbio che mia moglie mi mette il corno. Ah! E quindi e mi servirebbe un agente investigativo. Guardate, in questo momento agenti investigativi non ne tengo. Tengo un cane che può servire un cane. Gli fa questo qua. Niente di me. Devo rispondere pure al telefono. Eh, ah, non dici di Che devo rispondere pure al telefono questo qua. Quando fa uh, eh sì. Uh, uh, eh no. No, no, per piacere. Soddisfatto e rimborsato. Piato un cane e portato a vita, fra tre mesi venite qua. E si piglia un cane e porta a casa. Ah, ma guarda che cane che mi ha Guarda, tu hai portato in coppa, mamma non cambia mi chi si. Ma, ma chi sa, chi sa sta pensiero, non chi si sta a sentire. Ah, buona, hai capito? Per ora a campare tu, non ti può occupare un becchino. Ma pure mesi chi si vuole, grazie. Scende la coppa una mano. Poi andà, dopo 10 minuti entra la cabina telefonica e chiama la moglie. Risponde qua. Bobby, tuo padrone, sta coppa moglie. Sì. Sei da cucina. No. Sei da San Siro. Sì. E che so?